Kadom Nelly Samson Teron APHLC Legal Sales Secretary Ahin Pen Akehai Forensic B Apan Lamvoy ki B Kangtung gela hello Akehai sir Jai Kathar Apan Langli Karbok Alam Thea Puthak Sinili MP Akehai Pan Lamvoy Pingtung Athema Alangli Kipu APHLC Amay Pu Akehai Jai Kathar Ningar Loke Soitan Sidu Soitan Hei Lapen Rata Thengnu Kachepaklang Mate Kacheparjan ke Arna Masonpu Seta Hei ke Komalo Aprang si Rata tum da chini nang ji Lapen hiya kam kumalo ke claim halata ratum chini nahi Non BJP a government atum ke claim ke dam rata tum chini bom lo expose bom lo Lapen thega theglong bom lo Lapen hiya kam ke claim ke MP Horen Singh beben masih ke cheng lo Athe Alang तुम के दो सी लोंग रिक्याप तक जोड़ गए लापेन alang तुम गवर्नमेंट के दो वो मुसी लांग पी दिहांगी बैंक दा जोड़ेट लोगे पाविदेट लोगे लांचो तकली alang a duty मदे alang आरपू के कोपी लो MP बोलो तंगते पार्लियामेंट लोंग मेंबर लो Alang ke claim ke dam nahi bangke handbrake ke hang dunang ji halada Lapen constitution long kopi ma provision ke do halada alang li lang peme pensi halada lam ning je dunai non ke session do po session along thang alam da ning je dunde kaning je dunge ammu ke bang we lam MOS mentu lo implement po hala ke heno IMOS Banglada hala accord ateng 6 schedule mentu loka amendment popo la hai si charge dunji alang inut MP bolotang te alang speech arjudam lo bolote osumar a hijeban we a speech ason de kaning je alang a quality ka ve ong third class fourth class MP ule tum pudam de acho a hogalam no labangai osumar pele pangbade sida hinone apong lo alangli lam kaning je lapen meeting long seta athon re lam se kai taning je gaditi lasi alangli phan nilihin bentame binram lo alangli hi ibu ki puke lage matha pame ben se alangli ningje ne polo hi atum ke mission kam claim ke itum pangbadam sna chini kado beta constitution alam ke than रात अपन के पचिनी अलाम के थान ले जोंग से ही पोलोतांग ते आलांग तुम के पचो बाय हेक्टिक करप्शन हेक्टिक के क्लेम तंका के चो रात तंका के चो लाचा तकली हेम्प्रे का फरमान बेन रात अपना दुकान होय ट्रेन रिजर्व पो दिल्ली दम्पो अम्मो के बांगवे जंतर मंतर लोंग रेली पहांग नाम जोपो आलांग थांग काम दा a responsible ma chini ne la se la son ke quality MP lo ma de ko pilo ratum chini nang ji la pen opposition party phanle karju nei gali nang tum ruling atum copy a role lo ke play nei hala nang le tum charju de tha prangsi constitution a teng ko pilo nang le tum man empowerment nang ipi jakong nang ipi constitution pen pilo empower ke hala banglang tum chilang tha India na constitution long 244A pinya ni nang li ningje dun hailo ma alada lam thesi da nang li ningje dun dei alada lake nang li tum ruling tum ke fail lo lake nang li tum responsible ka chini ne lo ruling tum pulotang de nang li tum long sinon jakong dolo nang li tum center tame state tame tapendak district tame BJP tum si ke chari lo Tang de kopia posin nang le tum implement on de lo 244A. Kipi na ya tum lo nang le tum.
kopi apa nang li ning je hedat nona bangke nang li tumalong si jakong dok kok boy phit sedame ke blame ke APHLC fan are APHLC tumge godak council tai ni nela udam lo pulo tangte ni tum non se song mom lang daksi dang ni tum nile tum fan kopi sedang puturong lo nang li tume thang ko son char ju thalagi lasi nilihin banang pudunji puka nangli inut MP bulatang te hala nangli lam the kaning je rada hong jailong kaning je bang hala standard bang maintain chatha koson hosi ko pusona lam kaning je nei ma hala nangli maintain tha lapen isineli nang apakeng dun kang tunggal halo nangli inut MP bulatang te hala gutkha ke cho kowe ke cho mangka nangli chodet puseta Rada hong jailong bang cuci dia segini. Rada tum nangkel lang don ta terak mimi lagi. Nili pucot kali kaprek tum ta nangli panang cetan jolo. Jota me hem nangli kesang hora son curi pemangli jota me nangli codiat pun. Awar mu pulang nangte. Setame non rada hong jailong meeting along son nangli good kai ngom bok ke dio nangli panang kelang don ta me inut MP buta me amana be dia da son nang nak lo la bangke. Lasi labang nangli cipakeng ikha lapen nangli tum ke claim nai ke lahen lo constitution nang pi det api det ki maron long jakong nang pi det api ta nangli tum constitution ke lang le kapuri he lapen ke thek ke lage therak me mi alam lage MP pulang te arol tepi parliament long constitution MNG pulang te ake no aron itum pan nang MNG pulang te haladak ke khang du nai da lata sinang li ar pulo hadak ta nona son ele tuma pan ake me alo ake me aron nang jogdunji pusda ke deng nu nai sta nang li ben se deng nang po parliament long dang di lahai mangke claim clip pinsi la kai kita la APHLC fan ke bok lok APHLC tumsi ruling puchon de chok hela ta thangala me sedame nangli tumsi ruling lo nangli tumlong si jakong dolo nangli tumlong si ke claim ona jakong kado be da doyat lo hempre ke pinaya jakong ta me nangli tumlong si dolo nangli tumsi ke jari tam de lo state central anda before tax there lasi nangli lam kaning je bang hi ida ho kopina ken sara pida ho pujaya ka tharpan kar boke di ho lake udang lo te hala osud hi jeven ve tuma alon rek ta delo nangli no MP pulo tangte la sinangli hala lam kaning je bang alam the bang a standard bang che maintain che tha la lo te di ho nangli nut MP da me aman long thuji stala so teng si dam bom lang pulo tang te di ho rada hong jai long ke onang li phan ga dim da be de jibon posini li matha dam lasi nilihin man kachoning ri bangal hen lo nang li ar poteng pen arol chipli pemenon constitution ateng nang li phan jakong nang pi ateng MP ajakong the ta na posi la constitution along kopi ma ke tok 244 pen chenglok apena son hadak inglong khe phan scheme pen chenglok development a sai claim non lalote rata menang li phanang ro thuji lapen is son bang kanang li chichini nang ji MP bulotang te MLA phanda themulo CM phanda themulo nang li member of parliament butang de loge nang li dak Karbiang longwang pola siam adung todun hop ke dio lada cilon le nang li status bang cementen ikhalada nang li sike japo nang ji MLA tum phanda MSC EM CM thanda nang li sike japo nai ladak wang po CM komanya EM along todun hop po lake nilitum nangkelang nona tumanda me therak me alam lagi kasi nangli cepakeng ponik thabusi chuning ri pono nilihin penta
lapen non coach Bihar phandame itum non present dame itum thaglong lo hadakta union territory people laso puthak nangli parliament long lam ningje dunik tha Karbi Anglong Farman NCL Farman 244A 1969 an ningkan pela constitution long a provision la ke jok dun la si kopia pot Karbi Anglong a Farman la pen NCL a baha phan a Farman phan kopia pot pinianian da 244A implement me der lo pu speaker a thengno nangli ningje dun tha non bang coach a khe tom phan ke bang union territory people hala hala nangli concentrate non Ladakh ke nangli lason alam kaning je pe na jok sinangli political benefit puke rata tumke non ke lulelu Karbi arat inglong arat tumke non ke reset lo lapen BJP aphan ke lasoting sidobom lang polotang te Karbi Anglong arat ke prapjin pen BJP aphan ke Ladakh pen ke 100% all clear ate BJP aphan ke dak Karbi Anglong pen ke karko pula bangke nasa kero pilo nangli phanda me nilihin pen chuning rilo nasi constitution ateng pele nangli seme ke deng ateng pele rata phanda claim pignot tapen ke duk kila arat to an phanda me nangli kipinang ji ason do ans name lang ponon plak vi plak bong avidat pen lapen kang hon kang jinso pele nangli kam claim ignot nilihin pen lapon si nangli phan pani pachini chot kadom